Good morning and welcome back, guys. I hope everyone is doing good. So after long time piche te ase video bana, aji video khali ase. Aji to moikhan la kheti te ahina ase. Apuni khan bi title para jani na thakibo. To moi yate farm te ahina ase. Aro apuni khan ke jaga dikhabole aise. To jaga khan apuni khan ke dikhabo aro moi aji ki ki kuribole ase apuni khan ke sob share kuribo, etu karne last tak sabi de. To etu jaga to moikhan la kheti la overview ase. Moikhan la kheti to chotu ase. Yate pani kheti bi olop chotu kuri ase. Aro fruits khan olop lagai na ase. To jaga to etu ase. Apuni khan bi kobi jaga to bhal ase nai. To yate pani kheti ase. Aro side side khan te kol ghas khan hali kena ase. Aro pineapple khan, oranges khan, aro guava etu khan lagai na ase, chutu mutu khan. To jaga to ena ase sabole. Apuni khan ke kheti la ghor bi dikhai dibo moikhan la. Etu ase de moikhan la kheti la ghor to. To bhitor te dikhai dibo apuni khan ke. To bhitor te sabole ena ase. Simple ase. Apuni khan bi pani kheti toh dikhi ase, eman chutu ase, bishi dangor lua nai. Toh etu pani kheti toh next month te harvest kuribo. Toh guys, jaga khan apuni khan ke olop dikhai dibo, toh sabi apuni khan bi. Toh etu moi exterminate dress tu chula ase, etu chiria khan ke trap kuribole. Kheti te ahina dhan khan pura khai dise, etu karne etu para lagabole ase exterminate dress. First time try kuri ase moi bi, paribo nai try kuri sabo. So guys, trapping toh hoise, yate khuri ekta yate lagaise, aru tate ekta lagai na ase, middle te etu kam hala toh hali dise. Toh chiria toh yate ahile toh, yate buhile toh taila theng phasibo aru polabo naparibo. Toh kheti bia kure para etu thapi ase. Kena hobo sabo lobo nai, aji first time ase moi bi etu try kura toh. So guys, itya alag banaise moi. Akila para alag ekta banaise. Alag alag style banaise. Kila technique para lobo sabo. Itya toh bana la dikha nai apuni khan ke, hoile same process ase, etu kam khuri te laga bi hoise. Toh etu bi lagai sabo. So guys, here is the other one. Yate lagai na ase de. Guys, this year moi yate etu box, honey bee la box banaise toh. First te honey bee ahina thakise, etu piche te etu yellow hornet toh ahina khitai na etia toh tai buhi jaise. Sabi, apuni khan bi etu yellow hornet toh janile toh comment section te koi de, apuni khan ke dikhai dibo. Etia khushi toh ase hoile, closer looks dikhibo apuni khan ke. Etu ase. Etu la naam janile toh comment te kobi de. Guys, toh etia 2 bajise, age te trap laga toh sai sabo. Lo nai koile toh enakai chari dibo aro next time hi ahina sabo. Kobi ena trap khan toh kuri thake hoile kam para ena khuri te lagai na chiria trap kura toh first time try kuri ase. Toh lobo nai toh najane hoile sai sabo. Success hobo na fail hobo. Toh jai na sai sabo etia. Toh first te laga toh etu ase, ekta bi loa nai, fail hoise etu toh. Second la sabo. Etu second laga wala toh ase, etu bi loa nai. Yate bi ekta lagai na ase. Etu bi loa nai. Let's see the other one. Etu bi loa nai. Aro etu bi loa nai. Etu bi same. Trap kura toh fail hoise. Eku nohoi, nai rakhi dibo. Next time ahikena sai sabo lobo nai. So guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Keep supporting. Take care and bye bye.